Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ maˇ heˆ kaꞈ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e lo awˬ g'a caˇ ve, awˬ caˇ leh kanˉ te g'a ve, awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ caˇ peuˬ k'o hk'e lo iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ dawˬ k'o suh la ve, chi pa taw k'o awˬ caˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, leh iˉ kaˆ dawˬ ve kaꞈ a yeˇ hk'a shuˍ uiˍ ve, maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 33 te leh 35, kaˉ naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a shaˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkaoˍmonˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaˉ naˉ ehˉ 35, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw lehˬ maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ. Chaw teˇ hk'aw lo Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, hkaoˍmonˇ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ chi awˬ hk'e lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Laˇ hoˍ hkawˇ k'o, hkaoˍmonˇ k'o hkaoˍmonˇ yoˬ le. Maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Ngeuˍ kanˉ te htaˇ k'o, hkaoˍmonˇ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Awˬ g'a caˇ leh iˉ kaˆ g'a dawˬ k'o, kanˉ te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e lo htaiˇ hkawˇ leh Kaˇlaˇ hkawˇ htaꞈ ca cuˇ-a k'o, hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ-a ve maˇ heˆ-oˬ. Awˬ caˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ-a ve le. Awˬ leh awˬ chiˇ teˇ hpaˍ k'oˆ-a ve. Kaˇlaˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve le. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Bread k'oˆ ve chi awˬ hk'e lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'e lo hkaoˍmonˇ diˬ oˇ ve cawˬ ve le. Oˇ ve caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'e lo yawˇ hui ve awˬ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ hui ve awˬ chiˇ leh yawˇ hui ve awˬ hpehꞈ ve, oˇ ve pa taw hkaoˍmonˇ meh ve. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'e lo bread k'oˆ ve chi awˬ hk'e lo hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi awˬ caˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ caˇ leh kanˉ te tuˬ ve naˉ le, caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, caˇ guiˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˆ. Caˇ guiˇ tuˬ ve hk'e lo hkaoˍmonˇ chi awˬ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o snack k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi awˬ caˇ tuˬ ve k'o yawˇ hui awˬ hkawˇ k'o bread k'oˆ ve. Leh htaiˇ hkawˇ k'o hk'e lo อาหารแห่งชีวิต k'oˆ ve, chi awˬ hk'e lo caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ leh awˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, อาหารแห่งชีวิต k'oˆ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ kaꞈ bon yaˇ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo a yeˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ sawꞈ ve. Ngaˬ hui k'o G'uiˬsha htaꞈ ca ve, leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o neˇ htaꞈ ca ve. Ngaˬ hui k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh awˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'o awˬ hk'e lo hkawˇ taˇ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ htaꞈ te chehˇ ve. Kaˉ naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon piˇ laˇ ve caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve maˇ heˆ-oˬ le. Chi caˇ tuˬ ve awˬ hk'e lo co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ awˬ hk'e lo yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'e lo oˇ ve yoˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ ve, co ha hpawˇ lo awˬ chiˇ awˬ caˇ tuˬ ve, chi htaꞈ caˇ leh kanˉ te tuˬ, chi htaꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, caˇ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve, yawˇ hui bon te ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve, leh yawˇ hui hkawˇ taˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ te g'a maˇ k'o awˬ hk'e lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai-oˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te ma ma te maˇ tuˬ sawꞈ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, yuˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te leh shu htaiˇ chaw lawˇ kiˍ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te maˍ piˇ htaˇ ngaˬ na nyi ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai tuˬ ve nawˬ shiˍ-a laˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ shiˍ ceˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ a shu te-a ve le, a shu lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ le k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ hui maˇ shiˍ ceˇ. A shu naˬ awˬ shehˍ hpaˇ naˬ leh yawˇ hui k'ai gaˇ leh k'oˆ piˇ k'o, k'ai gaˇ ve ceˇ. A shu kaꞈ maˇ k'ai gaˇ maˇ cawˬ, k'ai gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le k'oˆ piˇ leh maˇ shiˍ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hkawˇ taˇ te-a ve, nawˬ bon te-a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e lo nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a-oˬ leh laˇ, oˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ piˇ k'o, awˬ tehˬ na k'o ga laˇ maˇ g'a ceˇ. Hkawˇ taˇ te k'o nyi ma sha leh te ve ceˇ teˇ hpaˍ k'o le, teˇ hpaˍ k'o hkawˇ taˇ te leh awˬ bon te ve chi awˬ hk'e lo, ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chi, venˇbaˆ i k'ai la g'a ve, venˇbaˆ yawˇ-e la g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai tuˬ ve chi te maˇ g'a. Hkawˇ taˇ hk'aw caˬ te k'oˆ kaꞈ, bon hk'aw caˬ te k'oˆ kaꞈ, hpaꞈ yaꞈ hk'aw nyiˇ yehˬ ca k'ai leh, yawˇ hui hpaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ le, yawˇ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'e maˇ te g'a. Yawˇ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo k'ai leh mvuhˇ naˆ hoꞈ g'a k'awꞈ chehˇ-a shawˍ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ chehˇ leh yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ shehˍ peuˬ-a sheˍ htaˇ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. Yawˇ oˇ hk'e te yonˍ ve. Chaw ngaˬ hk'a leh yawˇ daꞈ jaw ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ k'ai k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a chehˇ ve leh, mvuhˇ naw hoꞈ maˇ k'awꞈ yehˬ-oˬ. Leh mvuhˇ naw hoꞈ k'ai ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ mvuhˇ naw hoꞈ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, a hkawnˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi awˬ ngaˬ hui ca te leh, ca hk'awꞈ shehˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ leh, lawˇ kiˍ yaˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon te jaˇ. Teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh bon te jaˇ ve leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ k'oˆ mehˆ bon te maˇ jaˇ kaꞈ, nawˬ ve venˇbaˆ yawˇ k'ai laˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ k'ai laˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ naw hoꞈ maˇ k'ai leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ceˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ leh yawˇ hui bon te jaˇ ve, Saˍtanˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, awˬ hiˉ laˬ cawˬ ve naˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo bon te ve, bon te jaˇ ve leh hpaꞈ yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ te-oˬ ceˇ, miˬ hteˇ miˬ hk'aw lo. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ chehˇ maˬ kaˇ law mehˆ leh, chi beuꞈ kaꞈ shaꞈ teꞈ chehˇ a shawˍ ve oˇ hpaˇ hpaꞈ yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ te ve, liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ te ve, te jaˇ-oˬ ve, Saˍtanˍ kaꞈ awˬ hiˉ laˬ cawˬ ve, bon g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ te kaꞈ mvuhˇ naw hoꞈ maˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ maˇ cawˬ ceˇ. Mvuhˇ naw hoꞈ g'a geh shawˍ ve, mvuhˇ naw hoꞈ geh hteh leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ g'a taˆ-e tuˬ ve hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na k'o, mvuhˇ naw hoꞈ geh k'o geh ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chaw ca taˆ-e tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ ve. Yawˇ hui hpaꞈ toˍ lonˉ aꞈ k'ai leh ca na nyi ve le. Hpaꞈ toˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo 16 htehꞈ cawˬ ve ceˇ. Leh yawˇ hpaꞈ toˍ lonˉ aꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve. Hk'e k'o hk'e lo mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi a shu te hpanˍ ve le, a shu te a ve le k'oˆ piˇ leh, a chi lehˬ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e k'oˆ laˇ ceˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi a shu te a le naˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ, te shehˍ hpaˇ htaꞈ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ ca k'ai leh chehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Tawˇ paˉ te k'o, ngaˬ chaw daꞈ yoˬ le, nawˬ kaꞈ chaw daꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw daꞈ k'oˆ leh, hawˉ hkanˇ chehˇ kuiˬ awˬ k'ai leh, ngaˬ lehˬ chaw daꞈ yoˬ mehˍ. Hawˉ hkanˇ-oˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ daꞈ k'oˆ mawˬ, a ciˉ loꞈ-e leh ca guiˇ nyi gaˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ ca guiˇ nyi tcuh laˇ tuˬ leh laˇ. Yawˇ maˇ guiˇ nyi tcuh laˇ. A shu kaꞈ loꞈ-e leh ca guiˇ nyi maˇ hpehꞈ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ chi chaw daꞈ shawˍ k'oˆ kaꞈ, chaw daꞈ teˇ g'aˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hawˉ hkanˇ chehˇ kuiˬ awˬ loꞈ-e leh ca guiˇ nyi maˇ hpehꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ baˇ yaˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ-e leh ca chehˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ kaꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, hawˉ hkanˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htawˆ hkanˍ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ loꞈ-e laˇ leh g'a chehˇ htaˇ leh chehˇ hpehꞈ ve. Hawˉ hkanˇ yehˬ awˬ loꞈ-e g'a leh ca nyi ca guiˇ nyi tuˬ ve a hkawnˍ chi awˬ hk'aw lo, hawˉ hkanˇ leh yawˇ ve hawˉ hkanˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ loꞈ-e laˇ leh ca guiˇ nyi tcuh laˇ htaˇ leh, oˇ yawˇ hawˉ hkanˇ chehˇ kuiˬ guiˇ nyi tcuh hpehꞈ, guiˇ nyi hpehꞈ ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai leh chehˇ tcuh laˇ htaˇ leh, ngaˬ hui oˇ kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a hkawnˍ g'a ve, ngaˬ hui chehˇ gaˇ dawˇ leh k'ai gaˇ dawˇ leh awˬ bon maˇ maˇ te leh ca k'ai leh ca chehˇ hpehꞈ mehˆ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ shawˍ leh ca chehˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'uˇ dawˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ caˇ tuˬ ve shawˍ chehˇ ve, chi k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve awˬ k'oˆ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve awˬ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceh. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ, awˬ co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lo yaꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve leh, yawˇ htaꞈ caˇ law k'o ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, awˬ lawn k'o yawˇ miˬguiˬ yaˇ awˬ pon awˬ caˇ tuˬ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ caˇ ve law k'o ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo gaˬ leh oˇ kaꞈ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh shaˉ hoꞈ htaꞈ caˇ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ guiˬ lo gaˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o shaˉ hoꞈ chi awˬ chaw yaˇ te a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve leh, hpaꞈ toˍ lonˉ aꞈ oˉ k'oˍ pui leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ guiˬ lo gaˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Hpaꞈ toˍ lonˉ chi a ma te leh k'o, hpaꞈ toˍ lonˉ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo keuˆ la, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. A ma ve teˇ G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ G'uiˬsha, laiˉ G'uiˬsha cawˬ ve le, G'uiˬsha maˇ leh G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'aw lo, neˇ haiˬ G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve, G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo co ha teꞈ ve a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ g'a chehˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ caˇ tcuh laˇ ve, yawˇ htaꞈ caˇ ve chi awˬ hk'aw te caˇ le k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ yawˇ htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui leh yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e te law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ G'uiˬsha geh awˬ hk'a geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Chi htaꞈ ca k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ ceh maˇ heˆ. Awˬ leh awˬ chiˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui caˇ leh kanˉ te tuˬ ve, caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hpehꞈ ve le. Caˇ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ caˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ mehˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha geh chehˇ leh uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo ve a shaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ ngaˬ yaw daꞈ ve ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te leh maˍ piˇ leh k'oˆ piˇ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ hui bon te ve, nawˬ hui hkawˉ taˇ te ve, hk'aˬ hk'e ca ca te k'oˆ kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ maˇ g'a. Nawˬ kaꞈ shiˍ ve, awˬ hpfuhˇ ca hk'awꞈ shehˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'e kaꞈ a ma te leh nawˬ hui te chehˇ shawˍ le k'oˆ piˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te k'o nyi ma sha ve ceˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha ve, teˇ hpaˍ k'o k'oˆ ve awˬ hk'aw lo te a k'o awˬ hk'aw lo venˇbaˆ chi awˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ chi maˇ heˆ hpehꞈ ve ceˇ, hehnˇ jaˇ ve kaꞈ awˬ ciˉ k'awꞈ lawˬ hkehˇ hpehꞈ la ve, awˬ ciˉ k'awꞈ nuˇ la ve naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai tuˬ ve chi awˬ ca te maˇ g'a. Mehˉ k'ai tuˬ ve htaꞈ maˇ te g'a law k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ chi ponˬ maˇ g'a. Mvuhˇ naˆ hoꞈ te maˇ te g'a g'a chehˇ ve. Teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha ca chehˇ leh g'aˇ hteꞈ ca ve, yawˇ ve neˇ oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ pui ve, hkawˉ taˇ g'aˇ hteꞈ te ve, bon g'aˇ hteꞈ te ve leh hk'aw ca ca te kaꞈ, mvuhˇ naˆ hoꞈ chi ponˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ law ceh le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpo maˍ piˇ leh teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha bon maˇ ca maˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te piˇ, yuˬ maˇ g'a kaˇ, g'a kaˇ k'oˆ kaꞈ yuˬ maˇ na le. Chi pa taw leh G'uiˬsha hteˇ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ maˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la ve cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ te ve le. Oˇ ve k'oˆ ve, chi yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ca chehˇ ve, chi ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co e yawˇ ca chehˇ ve chi yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ naˆ hoꞈ maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aw lo mvuhˇ naˆ hoꞈ maˇ g'a chehˇ tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, ha lehˬ dawˇ sha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ca chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ca ca maˇ mawˬ. Yawˇ ve lawˇ kiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law k'o leh, yawˇ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve ponˬ laˇ g'a ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ g'a ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ kaꞈ yawˇ a naˍ hk'a naˍ ve kaꞈ na e peuˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a leh, ngaˬ hui ha k'aˉ tuˬ uiˍ ve chi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ bon yaˇ te k'oˆ kaꞈ g'a naˍ g'a gawˬ chehˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui chiˇ yoˬ g'a k'ai chehˇ ve, naˆ tsuhˇ hk'aw ceh caˇ k'oˆ kaꞈ ca na e tuˬ te maˇ g'a le. Naˍ ve htaꞈ a ciˉ hkehˇ la tuˬ ceh tiˉ te g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a leh caˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e te caˇ tehˬ tehˬ ve law k'o, oˇ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ a naˍ mehˉ k'ai g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ maˍ jaw peuˬ ve hk'e co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ a. Naˍ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, naˍ gawˬ tuˬ maˇ loˍ. Haˍ g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, haˍ g'awˇ tuˬ maˇ loˍ ve, oˇ ve teˇ hk'e chehˇ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve ce. Co tiꞈ ha tiꞈ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o, hk'a tawˍ leh te leh tcuhˉ kuiˬ dawˆ laˇ k'o le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ k'oˆ a ve, co tiꞈ ha tiꞈ ve hkaoˍmonˇ maˇ heˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ ve caˇ tuˬ, co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ tcuhˉ kuiˬ sha sha lehˬ na g'a law e te yuˬ tawˆ a k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ la g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha caˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a. Co tiꞈ ha tiꞈ ve caˇ tuˬ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ k'oˆ a ve le. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon le, ha k'aˉ tuˬ mawˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ mawˬ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui hkaoˍmonˇ ceh shawˍ ve, yawˇ hui hk'aw te leh hkaoˍmonˇ ceh shawˍ le k'o, bon yehˬ k'ai kaꞈ meuˬ htuiˉ yuˬ k'ai ve, hpfuhˇ yuˬ k'ai ve le. Hpfuhˇ yuˬ k'ai leh bon hkawˇ na tcuhˉ kaꞈ shu hpfuhˇ te la laˇ k'o, awˬ htaꞈ paˇ awˬ bon yehˬ hpawˇ tawˆ e leh hpfuhˇ ya yaw daꞈ ve, leh bon hkawˇ na tcuhˉ kaꞈ hpfuhˇ aꞈ leˬ guiˇ chehˇ ve, hpfuhˇ aꞈ nyi chehˇ ve, meuˬ htuiˉ aꞈ nyi chehˇ ve, leh bon hkawˇ na tcuhˉ kaꞈ naˆ uˉ te daꞈ chehˇ ve, bon hkawˇ na tcuhˉ kaꞈ boˆ zuhꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'oˆ la leh ca boˆ zuhꞈ la ve, chi awˬ hk'e lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkaoˍmonˇ ceh shawˍ ve, caˇ gaˇ hpehꞈ maˇ caˇ gaˇ hpehꞈ, oˇ hk'e ceh shawˍ ve, caˇ guiˇ tuˬ ceh shawˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ guiˇ tuˬ mehˆ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ guiˇ ve ceh law k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Nawˬ caˇ guiˇ tuˬ caˇ leh hkaoˍmonˇ ceh caˇ law k'o nawˬ kanˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui dawˇ ve hk'aw dawˇ le k'o, bon hkawˇ na kaꞈ na bawˬ a, tcuhˉ tcuhˬ na maˇ g'a. Hk'aw ceh ceh na keu k'oˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ mawˬ maˇ daꞈ la mawˬ hk'e dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh meuˬ htuiˉ aꞈ shiˆ guiˇ a k'o daꞈ la tuˬ le na, nyi ma sha la tuˬ le na, tawˇ yaw daꞈ k'o nyi ma ciˉ sha la tuˬ le na k'oˆ leh dawˇ leh tawˇ yaw daꞈ ve, dawˇ leh meuˬ htuiˉ leˬ guiˇ ve, dawˇ leh chaw hk'e oˇ hk'e te ve le. Bon yehˬ hk'aw bon hkawˇ na htaˇ, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ oˇ hk'e te ve, hk'awꞈ htaˆ loꞈ la kaꞈ oˇ hk'e te ve, hk'awꞈ teˇ shehˆ kaꞈ oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui nyi ma sha piˇ tuˬ te maˇ g'a. Yawˇ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Mui htuiˉ a leˬ leh yawˇ hui nyi hk'aˇ suh dawˇ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaw daꞈ leh bon hkawˇ na htaˇ yawˇ hui nyi hk'aˇ suh dawˇ kaꞈ yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh. Awˬ tehˬ awˬ na ma te le k'o, yawˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'e le hkaoˍmonˇ ceh hpehꞈ ve caˇ guiˇ tuˬ leh co ha teꞈ ve hpawˇ nyi hk'aˇ suh laˇ tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh laˇ jaw ve kaꞈ, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ laˬ leh mui htuiˉ yehˇ chehˇ a ve yoˬ. Hk'awꞈ htaˆ kaꞈ laˬ leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ laˬ leh zuhꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve le. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve chaw haˍ ve. A ma te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ shawˍ, hkaoˍmonˇ ceh shawˍ ve. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve caˇ tuˬ ve chi awˬ leh awˬ chiˇ chi ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ htaˇ leh, yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh htaˇ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hkanˍ caˇ htaˇ leh awˬ bon g'a ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o caˇ guiˇ tuˬ ceh dawˇ leh caˇ guiˇ ve k'o, te gaˇ htaˇ ceh te a dawˇ leh te ve law k'o, te gaˇ ve hk'e ceh te a dawˇ leh te ve law k'o maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a biˇ hk'a loꞈ-e maˇ tawˆ la caˇ tuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo. A ma te leh ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ ve le, awˬ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ caˇ ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ ve, kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon caˇ ve, co ha hpawˇ lo kaꞈ a ma te leh ngaˬ hui G'uiˬsha caˇ ve le. Lawˇ kiˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha caˇ ve. Awˬ lawn k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha caˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui caˇ htaˇ k'o hk'a leh a yeˇ te leh g'a caˇ ve le. Ngaˬ hui a yeˇ te leh te caˇ te dawˬ ve hk'e, a yeˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ a yeˇ g'a te ve. Oˇ hk'e htaˇ leh awˬ bon mawˬ ve. Nyi tawˍ te tawˍ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4, kaˉ naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve iˉ kaˆ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ po iˉ kaˆ, co tiꞈ ha tiꞈ po iˉ kaˆ k'oˆ ve lehˬ, caˇ tuˬ ve co ha hpawˇ lo ve awˬ peu daꞈ ve. Yaꞈ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'e ve yawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ yawˇ geh awˬ g'a lawˬ dawˬ ve. Leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'a k'o hk'aw k'ai ve le. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ dawˬ k'o hk'aw k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4, kaˉ naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ maˍ k'ai jaw peuˬ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ maˇ te gaˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve. Venˇbaˆ htaꞈ hpfuhˆ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve. Venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ naˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hpehꞈ jaw le. Hpehꞈ hk'e a lehˉ g'a lehˉ g'a k'o chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'aw hpehꞈ chehˇ le k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ceh ceh g'aw k'oˆ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Bon hk'aw ceh ceh lawˬ k'oˆ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ ha pa, nyiˇ ha pa, shehˆ ha pa kaꞈ cuˇ caˇ leh te laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ awˬ bon kaꞈ maˇ tawˆ la. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hpehˇ baˬ ve le. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ tawˆ la chi awˬ heuˬ ve ceh yoˬ k'oˆ leh, zuhꞈ a shaˍ k'oˆ leh zuhꞈ yaˇ sheˉ lai, maˇ heˆ k'o awˬ chawˇ tawˇ yaw daꞈ yaˇ sheˉ lai, oˇ hk'e te leh hpehˇ baˬ sheˍ ve le. Hpehˇ baˬ sheˍ k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a dawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ te leh liꞈ hpu g'aw kaꞈ liꞈ hpu aꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Bon lawˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ gaˇ. G'uiˬsha awˬ pawˆ lo maˇ jiˆ laˬ gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ jiˆ hpaw-e gaˇ ve tiˉ cawˬ ve. A ma te leh oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ gaˇ. G'uiˬsha geh awˬ bon teˇ hkui lawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui cheꞈ naˍ ve. Shu bon maˍ paˍ saˍ laꞈ 30 naˍ htiˇ, 30 miˬ liꞈ bon maˍ ve k'oˆ leh, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e bon maˍ laˇ k'o, cheꞈ naˍ jaˇ ve hk'e hk'aw kaꞈ ca mui maˇ g'a. Piˇ htawˇ aꞈ bon yehˬ hk'aw leh teˇ hpaˍ k'o hpaw tawˆ-e ve. Chi awˬ hk'e le, G'uiˬsha paˇ lo maˇ chehˇ gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ law k'o, G'uiˬsha paˇ hk'aw htaˆ kaꞈ chehˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve law k'o, yawˇ geh awˬ hk'aw htaˆ kaꞈ chehˇ gaˇ ve. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ chaw haˉ yaꞈ haꞈ ve law k'o, htaˆ kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ gaˇ ve le. Ngaˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ leh, ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn pa k'ai ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ taw laˇ ve. Ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e yoˬ le oˇ htaˇ, liꞈ hpu heˆ awˬ ve ปริญญาตรี le bachelor degree awˇ hk'awꞈ ve aꞈ heˆ awˬ ve. Heˆ awˬ k'oˆ kaꞈ, liꞈ hpu awˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a. Bon lawˬ k'oˆ kaꞈ bon maˇ lawˬ gaˇ le. A hk'e le, awˬ liˇ aꞈ ceh hpehꞈ ve. Leh ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hk'awꞈ te jaw le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ te kaꞈ bon kaꞈ maˇ maˍ gaˇ. Hkawꞈ nyi aꞈ k'o, liꞈ hpu g'aw leh dawˇ nyi k'oˆ kaꞈ bon maˍ hk'aˇ maˇ tawˆ la. Awˬ kaˍ shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hkawꞈ nyi aꞈ hk'a gaˬ kaꞈ bon maˍ hk'aˇ maˇ tawˆ la. Awˬ leh meuˇ bon maˍ hk'aˇ kaꞈ hkawꞈ nyi aꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ceh tawˆ la ve. Mvuhˇ hpeuꞈ tawˆ la k'o, ciˉ cehˇ te aˉ k'o, hiˉ a ve cuˇ yiˍ ceh yaˇ leh awˬ hk'aˇ gu k'o shawˉ k'o shiˉ nyaꞈ k'o bon maˍ ve. Hk'e te k'o awˬ moˍ yaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ tawˆ la. Awˬ g'aˇ nuˇ a ve hk'e nuˇ chehˇ shawˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ uiˍ la. Mvuhˇ haw hk'oˆ lo chehˇ ve aˉ ceˬ hk'e maˇ hpehꞈ. Maˇ te le k'o saˍ laꞈ kaꞈ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Bon maˇ maˍ gaˇ. Bon maˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hehnˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha yawˇ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ taw laˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ paˇ k'ai peuˬ ve. Ngaˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ iˉ kaˆ dawˬ leh awˬ hk'aw htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ chehˇ gaˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ 3 naˍ riˍ hkawehˇ bon lawˬ k'oˆ laˇ htaˇ 3 naˍ riˍ hkawehˇ bon lawˬ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ 4 naˍ riˍ bon lawˬ ve. Awˬ yanˇ tiˍ te leh awˬ hkawˇ bvuhˬ te leh, teˇ pawˆ pawehˇ k'o 3 naˍ riˍ tu la k'o mvuhˇ htiˇ hpawˇ le, 3 naˍ riˍ lawˬ ve. Mvuhˇ htiˇ hpawˇ 3 naˍ riˍ hkawehˇ nawˇ la k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ bon taˍ lawˬ ve. Mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hk'a gaˬ, chi hk'e ve awˬ yanˇ haꞈ jaˇ ve ngaˬ maˇ hpehˇ baˬ gaˇ ve. G'uiˬsha yawˇ co tiꞈ ha tiꞈ ve iˉ kaˆ taw laˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ meh htawnˍ kanˉ k'awꞈ te leh ngaˬ yaˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ nyi ve le. Yaˇ nyi leh awˬ yanˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ bon lawˬ leh teˇ pawˆ k'o 11 naˍ riˍ hk'a gaˬ, teˇ pawˆ k'o 30 hkui hk'a gaˬ, teˇ pawˆ k'o 1 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Hk'e te leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ leh taˇ vaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ zuhꞈ laˇ htaˇ ngaˬ bon lawˬ leh liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve. Chi teˇ cawˇ ngaˬ bon maˇ maˍ ve, maˇ te k'o bon maˇ maˍ laˬ ve nyiˇ shehˆ a pa gaˬ-oˬ. Ngaˬ bon maˇ maˍ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ sheˉ la leh G'uiˬsha pawˆ lo jiˇ loꞈ e gaˇ ve. Ngaˬ leh bon lawˬ ve leh liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve htaꞈ a yeˇ maˇ te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a. Ngaˬ laꞈ sheh taˍ leh shu htaꞈ bon ca lawˬ piˇ k'oˆ kaꞈ shu tcuhˉ tcuhˬ maˇ na-e. Neˇ htaꞈ kaꞈ kaꞈ neˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ tawˆ e. Ngaˬ awˬ hk'aw lo shu G'uiˬsha chehˇ a ve htaꞈ maˇ jawˬ. Bon maˍ ve chi a yeˇ hk'e taw taw maˇ uiˍ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ nyi le, oˇ ve a yeˇ uiˍ ve. Iˉ kaˆ chi dawˬ k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ ve leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ nawˬ maˇ sho gaˇ, liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ nawˬ maˇ sho gaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui leh teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ awˬ yanˇ cawˬ ve, 10 pun G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve law k'o, liꞈ hpu g'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve chi htaꞈ a yeˇ hk'a leh te law k'o, teˇ nyi ve 2 naˍ riˍ hkawehˇ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw kaꞈ G'uiˬsha hpaw maˍ laˇ ve, G'uiˬsha hpaw maˍ laˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve, ngaˬ hui hk'a leh g'a mawˬ ve, hk'a leh g'a laꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hpehꞈ la ve, 2 naˍ riˍ hkawehˇ cawˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ lawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ lawˬ, nawꞈ tiˉ cawˬ naˉ, taˇ vaˇ kaꞈ lawˬ kaꞈ nawꞈ tiˉ cawˬ naˉ, 2 naˍ riˍ hkawehˇ le. Chi hk'e te law k'o, nawˬ maˇ hpehˇ baˬ law k'o le, shehˆ awˬ ha pa, awˬ ha pa poˬ, ngaˇ ha pa poˬ, hk'e te poˬ k'ai laˇ k'o, lehˬ ha pa poˬ k'ai laˇ k'o, liꞈ hpu chi nawˬ maˇ na g'a ve tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ ve chi, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hto laˇ ve, nawˬ hk'a leh leh tcuhˉ kuiˬ oˇ ve hk'a ceh hto maˍ piˇ g'a ve shu htaꞈ hk'e te leh, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw lo dawˬ keu maˇ k'o, Moˉseˍ hk'e k'ai ve. Moˉseˍ hk'e k'ai k'oˆ leh k'o, hk'aw hk'oˆ taˆ e leh G'uiˬsha geh 40 nyi 40 haˉ chehˇ htaˇ, awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh awˬ yaꞈ la leh gaˬ la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ mawˬ ve, awˬ g'euˆ henˇ jaˇ, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve le. Oˇ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ kawˆ ve, Moˉseˍ htawˇ hpa mehˆ hpfuhˇ g'a beh te ve. A ma te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hk'e taw taw ba le, hk'e taw taw henˇ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, 40 nyi 40 haˉ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha geh awˬ hk'a leh loꞈ gaˬ leh yawˇ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'a leh chehˇ g'a ve law k'o, co ha hpawˇ lo le. Ngaˬ hui htawˇ shu ngaˬ hui awˬ paˇ lo laˬ htaˇ, shu hk'a leh laꞈ g'a ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ, ngaˬ hk'e te leh teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve le. Ngaˬ meh htawnˍ ngeuˉ ma k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ nyaꞈ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ma cawˬ piˇ htawꞈ g'uˇ suhˉ ve htaꞈ huˉ a leh, liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a leh nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'a chehˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ oˇ hk'e te k'a leh awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ ve ngaˬ geh tawˇ ca yaw la ve awˬ moˍ yaˇ cawˬ. Ngaˬ meh htawnˍ ngeuˉ ma geh gaˬ la leh hk'e k'oˆ ve, Oˇ, saˍ laꞈ-oˬ, chaw nawˬ geh gaˬ la leh a ma te na maˇ shiˍ chaweh, awˬ mvuhˇ ka cuˇ-e yuˇ-e hpehꞈ ve, nawˬ geh huˉ a leh nawˬ geh gaˬ la leh hk'e k'oˆ ve. Oˇ hk'e te yawˇ cuˇ-e k'ai ve ngaˬ shiˍ a laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ oˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hk'a tawˍ leh jawˬ ve. Oˇ hk'e te jawˬ leh ngaˬ kaꞈ shiˍ a ve yoˬ le. Chi ma ngaˬ geh tawˇ yaw la leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ pa taw, chi beuꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo laꞈ g'a chehˇ ve G'uiˬsha chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ law hk'e te shiˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ceh tiˉ laꞈ g'a mehˆ leh yawˇ ngaˬ tawˇ yaw daꞈ la meuˬ ve, oˇ ve awˬ moˍ yaˇ, bon yehˬ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ yawˇ hk'a leh laꞈ g'a ve, ngaˬ meh htawꞈ ngaˬ tawˇ yaw leh awˬ mvuh kaꞈ cuˇ e k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a daꞈ caˉ daꞈ tcaˇ k'o, bon lawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a leh tawˆ la leh haꞈ te te leh te ve law k'o, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tcaˇ law k'o, 24 naˍ liꞈ ve awˬ hk'aw lo 10 hpu k'o, 2 naˍ liꞈ leh 24 meˍ liꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tcaˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'a leh kanˉ te ve htaꞈ mawˬ ve, naˍ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ loꞈ la tcuhˉ tcuh, loꞈ la kaꞈ shaˍ piˇ k'o tawˆ e ve, chi hk'e ve cawˬ ve tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ leh liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ a yeˇ maˇ te ve law k'o, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ kaꞈ maˇ tawˆ la. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e te g'a dawˬ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ kaꞈ g'a dawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu htaˇ kaꞈ g'a dawˬ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ hk'a leh maˇ shiˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ dawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ dawꞈ la htaˇ, ngaˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ oˇ ve g'a dawˬ e ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve baˆtiˆsaˬ chi leh g'a k'oˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o, baˆtiˆsaˬ g'a leh awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aˬ miˍ loꞈ la leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve le. Oˇ hk'e te tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyiˇ nyi mehˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ peˍ awˬ peˍ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ. Awˬ ha hpu g'a htaˇ k'o, mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ sawehˇ te leh hawˬ leh, tawˍ lehˉ ceuˬ hkawˇ yaw mawˬ le zaꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ k'awꞈ peˍ pa mawˬ, tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ daꞈ ve k'awꞈ yaw chehˇ le. A ma te leh maˇ peˍ pa ve le. A ma te leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'e taw taw kanˉ te kaꞈ a shaꞈ maˇ peˍ pa la ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaˆ kaꞈ maˇ jiˇ loꞈ e gaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ca ve a ma te leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh shiˍ ve hk'e ceh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ oˇ hk'e ceh yawˇ htaꞈ peh ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ oˇ hk'e ceh taˍ leh oˇ hk'e ceh hkanˍ caˇ ve pa taw leh G'uiˬsha htawˇ oˇ hk'e ceh piˇ laˇ ve le. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ baˆtiˆsaˬ peꞈ laˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw loꞈ la htaˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ kaꞈ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taw laˇ ve, hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ la ve, bon lawˬ ve, liꞈ hpu g'aw ve, awˬ g'aˇ yuˬ ve ngaˬ ca jehˇ maˇ hpehꞈ. Bon maˍ ve jehˇ leh teˇ nyi a pa shehˆ a pa jehˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ jehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, bon maˍ ve a shaꞈ teꞈ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon maˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw hk'aw hk'e te te haꞈ, hk'aw hk'e te taw hpehꞈ, hk'aw hk'e te ta pa haˉ cawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ hpehˇ baˬ gaˇ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ loꞈ e gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ shiˍ maˇ la gaˇ ve le. G'aˇ hteꞈ te k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la ve, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la, ngaˬ hk'aw lo bon maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ maˇ g'a shiˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ pawˆ ngaˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ awˬ lawn chi htaꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ htaˇ tehˆ maˍ laˇ bon teˇ mawˇ k'awꞈ maˍ leh, awˬ lawn k'o a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e ceh tiˉ laˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ mehˆ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ meh htawꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ hk'e le. A ma ve chaw le naˍ maˇ shiˍ, teˇ nyi ve kaꞈ shehˆ awˇ naˍ liꞈ zuhꞈ ve, bon lawˬ ve Liꞈ hpu g'aw tiˉ te ve, hk'e k'o naˉ neˬ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ chi maˇ te k'o ngaˬ chehˇ maˇ hpehꞈ-o ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ maˇ hteꞈ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ve, peꞈ laˇ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha yawˇ kuˬ yuˬ maˇ ve. Chi pa taw ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'a te ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ bon yehˬ k'awꞈ hpaw tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Chi beuꞈ kaꞈ ไลฟ์สด te leh bon maˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti chi ngaˬ yehˬ chi internet maˇ hehnˇ k'o oˇ hk'e ca te maˇ g'a. A ciˉ vuiˇ daꞈ leh awˬ ceh aꞈ, awˬ leh meuˇ chi suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ suhˉ a laˇ gaˇ ve le. K'oˆ k'ai zuhˬ jaˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ maˇ na g'a na. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ Liꞈ hpu taw taw chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ taw chi awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 33 leh 35 awˬ hk'aw lo, hk'aw e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi Laˇ huˍ liꞈ hpu hk'aw k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o hkaoˍmonˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkaoˍmonˇ diˬ oˇ ve yuˬ leh awˬ hk'e te caˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ tuˬ ve awˬ yoˬ. Yawˇ awˬ chiˇ awˬ yoˬ. Yawˇ oˇ ve caˇ leh kanˉ te ve, oˇ ve caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve htaꞈ ca tehˆ lo k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'e ve naˉ, caˬ hk'a hk'e ve naˉ, caˬ hk'a shaˉ leh awˬ shaˉ leh caˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ pon, a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, awˬ leh awˬ chiˇ caˇ tuˬ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, hkaoˍmonˇ caˇ guiˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Chi Liꞈ hpu hk'aw hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chaw, a ciˉ g'a pa cawˇ ve le, shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ cawˇ ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ dawˆ yaꞈ e la ve k'oˆ ve le. Kaˇ laˇ k'o awˬ hk'aw lo bread k'oˆ ve, caˇ tuˬ ve awˬ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, caˇ leh kanˉ te tuˬ ve le, caˇ guiˇ tuˬ ve k'oˆ ceh mehˍ. Leh Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw lo อาหารแห่งชีวิต k'oˆ ve, อาหารแห่งชีวิต k'oˆ ve, awˬ chiˇ awˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve caˇ tuˬ ve. Hkaoˍmonˇ k'o awˬ hk'aw lo yawˇ hui Htaiˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw lo ขนม k'oˆ ve naˉ le. Hkaoˍmonˇ k'o Kaˇ laˇ hkawˇ k'o snack k'oˆ ve, bread k'oˆ ve chi awˬ caˇ tuˬ ve, snack k'oˆ ve chi hkaoˍmonˇ. Laˇ hoˍ kaꞈ g'a pa g'a fuiˍ daꞈ cawˇ ve le. Caˇ tuˬ ve awˬ aꞈ k'oˆ chehˇ a ve hkaoˍmonˇ k'oˆ chehˇ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve awˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ G'uiˬsha peu laˇ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ piˇ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo htehꞈ k'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hpaˍ shaˍ laiˉ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ k'o yawˇ hpaˍ shaˍ cawˬ ve, yawˇ k'o oˇ ve co ha hpawˇ lo ve hkaoˍmonˇ yuˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo ve hkaoˍmonˇ chi teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve co ha hpawˇ lo ve hkaoˍmonˇ. Co ha hpawˇ lo hkaoˍmonˇ oˇ ve caˇ k'o awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo awˬ oˇ ve caˇ k'o awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ ha lehˬ dawˇ sha ve co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yoˬ. Yawˇ htaꞈ caˇ law k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'e te law k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va law k'o, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ ve awˬ leh yawˇ htaꞈ caˇ-oˬ ve law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ htaꞈ nawˬ maˇ caˇ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a leh shiˍ-oˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh g'aˇ va-oˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh shiˍ-oˬ law k'o, hk'a leh yonˍ-oˬ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ yonˍ gaˇ ve, maˇ shiˍ gaˇ ve awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ maˇ heˆ htaꞈ nawˬ hk'a leh shiˍ ceh ve. Maˇ te leh ngaˬ hui hpaˍ shaˍ ca ve le, G'uiˬsha ca ve le. Laˇ hoˍ kiˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ gaˇ leh ngaˬ hui ca ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hk'ai tiˉ cawˬ ve. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ cuˬ sehˉ k'awꞈ k'oˆ la gaˇ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'aw lo dawˬ-a k'o, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo hk'awꞈ htaˆ kaꞈ jiˇ loꞈ-e gaˇ ve, Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ bawˬ, leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ bawˬ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi dawˬ-a k'o, leh nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ-a gaˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ g'aˇ, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve ha lehˬ kuiˬ, nawˬ ve dawˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, bon maˍ ve kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha kuiˬ maˇ heˆ sheˍ. Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve chi ceh tiˉ cawˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ. Ngaˬ nyiˇ shehˆ a pa gaˬ ngaˬ bon maˇ maˍ ve le. Awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve pa taw leh ngaˬ bon maˇ maˍ ve, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ seˇ lai ve. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ-e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'euˆ mawˬ ve shu nyi leh, mehˆ hpfuhˇ mehˆ shiˍ mehˆ hpfuhˇ a nyi kaꞈ naˆ hoꞈ maˇ mawˬ, awˬ g'euˆ mawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw kaꞈ G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Dawꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tehꞈ tehꞈ ve, chaw yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ-a leh cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ na ve, oˇ hk'e ve maˇ caˉ daꞈ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Awˬ nu paˇ awˬ hk'aw naˉ ve teˇ hk'e, oˇ ve htaꞈ shiˍ law k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˇ piˍ pai ve, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ shiˍ law k'o, tcuhˉ kuiˬ dawˆ law k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ piˍ pa. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ piˍ pa k'o, laiˉ ceuˬ yaꞈ venˇbaˆ te htawˇ k'oˆ kaꞈ, saˍ laꞈ te leh bon maˍ chehˇ shawꞈ ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ piˍ pa. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na awˬ ha hpu tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ leh awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu oˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a leh shiˍ cehˬ leh shu htaꞈ hk'a leh hteˇ hk'a cehˬ k'oˆ piˇ g'a law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˇ piˍ pai ve. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ piˍ pa laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ meuꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ meuꞈ tcuh laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a leh cawˬ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ chi dawˬ law k'o, nawˬ teˇ co-e leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ gaˇ-oˬ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ la gaˇ. Shu bon maˍ leh awˬ 30 naˍ tiꞈ 30 miˬ liꞈ maˍ tcuh leh 40 miˬ liꞈ 1 naˍ liꞈ ca maˍ cawˇ-e k'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ cheꞈ na. Nawˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ leh nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo mui na g'a ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, yawˇ yaw chehˇ ve k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ law. Chi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. G'uiˬsha ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ piˇ. Bon ca ve awˬ hk'aw lo bon g'a piˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a leh daꞈ piˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a leh teh le. Aˬ ma sho cawˇ kaꞈ g'a hkanˍ sho ve, meuꞈ cawˇ kaꞈ g'a hkanˍ meuꞈ ve naˉ. Chi hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve hk'e, Chi hk'e ceh tiˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.